Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ мин аатым Артур Пинигин, саам алта Баайа орто оскуолатын Күнчээн бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччитэбин. Робот диэн бэйэтэ үлэлиир механизмнаах оҥоруу. Кини сүрүн аналын биһиги олохпутун тупсарар уонна чэпчэки оҥорор. Роботтар биһиги анныбытыгар ыарахан үлэни үлэлииллэр. Роботтар промышленностька элбэхтэ туһалыыллар: инженер-робототехник, мобильный робототехник, физик, математик уонна да атын идэлээх дьоҥҥо сыһыаннаах робот Робототехника идэтин баһылыырга саҥа технологияны толкуйдаах уонна тэрийэ үөрэниэхтээххин, компьютеры баһылаабыт буолуохтааххын. Болҕомтоҕо иһит, махтал!